hi to the camera. Huh? Oh, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. You like the food? You like the food? Will translate in English. Iwe, sipwe soposopolo ach kapasen kinisou ngeni meinisin ami aramas mi toto non ei ran ikenai, oua fiti met oupwe fori, oua toto ren ami pwarato ami auchean ei ran, ami tong fan itan nouch kewe ruemon. Iwe, sisap afanafan. Pwe ita sopweno ngenikemi iwe, ia fen pwan tipis. Nge ew chok mettoch a men auchea ika si kapas usun ach ei Samol. Ika sipwe angei ach ei Samol epwe lead-ini kich non sokkopaten mettoch meinisin. Iwe, ai nuku a men fokkun murinno. Iwe, use memorize-ini ei wokisin, ia mochen chok wato, pwe pwan ach anis ngeni nouch kewe, pwan ar repwe uta, repwe sopweno ar angangen towe fengen non ar nonnom fengen. Kot epwe nonnom rer, iwe epwe fokkun isioch, epwe pwonueta ar towe fengen. Esap wor eu aurour, wau, nukun chok ach pwe ngeni Kot epwe pwisin aurour kich non mettoch meinisin. Eu wokisin, eu chok wokisin, wokisin Peter, 1 Peter 4:8. Era pwe nge mwan mettoch meinisin oupwe tupwen ne echeni fengenikemi efite. Pun chen a pwonuela chommong tipis. Kapasen Merika era, most of all, pwe an ewe deep love. Wesen anonnon, pwe tupwen non ami tong. Iwe kinisou, omusano tipis ren ach pwan aneina ena fansoun, pwan nafangauen aurour, nge non chok ach apinukunuk pun Kot non mettoch meinisin a tongeni autai family non pung o wenechar. Kinisou. Ekkei ra aitano mongo. Is this your, like, third plate? Yes, this is my fifth plate. Hello. Sa tekia. Sa tekia. Nikitano ena karis nge apasa kapong ngeni president, ina epwe boss. Okay, okay. Ami ousap wor ami kapong. Miro, iwe, ese wor kapong. Kapong, iei chon katon meinisin. Satan.